un poco. No, no, no. Ok, nuevamente estoy aquí con el video. Quiero mostrarle. Ahí, ahí están los restos de lo que es los pedacillos de aluminio. Al final, pues se tuvo que quitar la turbina y ahí le estoy mostrando en dónde están los pedazos de la. O sea, en algún momento iba a volver a sonar porque allá se ven los pedazos. Eso es lo que hay que retirar. Al final, pues, se alojó detrás de la turbina y ya vamos a sacar lo que son esos. Ya voy a sacar más bien esos trozos que quedaron ahí del arrancador viejo. Los logro ver con el teléfono, no lo estoy viendo con meramente o directamente yo, porque es un poco incómodo, pero ya voy a meter algo para sacar todos esos pedazos que están ahí. Entonces, para que usted pueda ver por acá, hermano, de que si era necesario quitar la turbina, porque de nada valía bajar la caja y volver a montarla, porque pues ahí están